Hvorugt liðið á leiðinni á HM sem hefst í næstu viku, en íslenska liðið undirbýr sig nú fyrir keppni í þjóðadeildinni. Ísland fór vel af stað í leiknum í gær og fyrstu mínúturnar líflegar, en svo má segja að Finnar hafi tekið yfir. Evelína Summanen kom þeim svo yfir með marki af löngufæri á 27. Mínútu, boltinn í stöngina og inn. Júta Randala bætti svo í á 67. Mínútu, en Berglind Rós Ágústóttir minkaði muninn með sínu fyrsta landsliðsmarki stuttu síðar. Hún skoraði þá með skalla eftir aukaspyrnu Karolínu Leu Vilhjálmsdóttur. 2-1 urðu lokatölur og Ísland mætir Austurríki næst í æfingaleik á þriðjudag.